uba unesicelo ufuna ukusibeka kuthixo lo mzuzu uthethayo silungise. Ungabeki imfithi-fithi, ungabeki imfithi-fithi eyona nto ikuhluphayo. Uyabona ingxaki zokuphila zikhona eza othi noma uvuke ebusuku wabheka etoilet ungaziphendula. Zikhona ezazinjalo. Beka imihazi phambi kothixo ukuze uthixo akugqithele ezo. Ethi xa sithe qatha engqondweni noba kuyathethwa usabele ungeva kakuhle ngoba ziyazivala iindlebe. Bese senza esitratweni uhamba uthetha wedwa nje. Hamba usithethela nje wedwa ube nentlungu. Ndithi kanti ndiyathetha bendicinga ndiyacika. Beke kuthixo ukuze inkosi emva koko xa sibheke emthandazweni ngomso ngoFebruwari phakathi kweminye imithandazo ubona ukuthi ngizakwenza uphi umthandazo ngoba owona mthandazo wami akawuphenduli nandubekile kuThixo. Nandubekile kuThixo. Thixo mawenzile sakunika lo thuba theke ungahlupheki umuntu usecala kwakho. Yayi imini namhlanje ayiyona yoba umamele umthandazo womnyothi. Wazimosela ixesha ukumamela uba uthini na. Uyakushiywa yinto wena. Uyakushiywa yinto wena. Noba uthetha ntoni na uyithetha kuThixo. Isililo zethu sisibeka kuThixo. Uthathe ulumke ingakushiyi ibrain. Ngakushiyi ngoba kusebenze kuba lithamsanqa lakho lokuqala nelokugqibela. Ngoba nithabathi mhlaba unqophiso wandinceda ngoko Thixo. Unani ingabi nguwe kulo nyaka? Nani ingabi nguwe kulo nyaka? Ingaba nguwe. You just have to be serious. Dedicate your heart, your soul, your spirit, everything about you. Go sit. Be up. Tell you the truth. Bawusaqeda, bawusakhathala, bawusathanda. Yacela incwadi. Kuze uThixo asihlale. Sebusweni bakho. Sebusweni bakho. Sithe xa sizawuhamba lo nyaka. Xa sizawuhamba lo nyaka, don't worry kakhulu. Ungahlupheki kakhulu. Uzohamba nathi. Ungahlupheki kakhulu ba kwakuba mnyama uzawuthini na uzohamba nathi. Uyazi ndiyamthemba uThixo ndincede emnyameni ngaphezu noThixo ondincede kukhanya. uThixo okuncede kukhanya kwakuba mnyama angakushiya. Kodwa uThixo okuncede emnyameni uhamba nawe ngawo onke amaxesha. Thixo ke unika ithuba wenze idili yakho uThixo ngohlobo ofuna uthetha ngalo. Bazalwane bam, senibandakanye kulo mthandazo. Senazi uba linenjongo. Abazali benu banenjongo ngayo. Nani kunenjongo. Awudingi uba lithule lakuthandaza. Awudingi ukulungisa amazwi. Uyazi Prefix lo ndifunde ebomini. Xa usaqwangisa indlela yokuthandaza ikakuthi inhlungu. Xa usaguqa uthandaze ngendlela yoba xa uphakama sekuthiwe iyakwazi ukuthandaza into kabantu ayikakuthi inhlungu. Xa ikuthi inhlungu awuna order yakuthandaza. Uvula inhliziyo yakho uthi ngimi apha ndincede kule ndawo. Ngoba ixesha